inn og kvartaði yfir ykkur frétt og kannski var hann átt í ykkur umræði við það við einhver aðra aðila, sko, svona ótengda stóra aðila í samfélaginu þessa frétt og þá var það ekkert óeðlilegt í sjálfu sér að fólk sem einhvern veginn í fréttum að það hringi og vilji ræða við sko ritstjórann og blaðamanninn og sé að kvarta og vilji fá einhvern veginn að njóta sannmælis og ekkert athugavert við það og síðan getur menn tekið afstöðu en þarna í þessum samræðum heyrist manni svona eins og hann sé bara eitthvað fabúlera, sko, og hafi svona hallað sér aftur og bara, þú veist, verið að segja svona hitt og þetta. Þetta svona hljómaði þannig. Gera sér svolítið stóran svona í augum blaðamannsins kannski. Já, og svona aðeins að lesa yfir einhvern 24 ára strákling sem hefur litla reynslu og svona og strákur hefur eitthvað svona undarlegar Nixon-hvatir að vilja taka upp samtölu sem hann á við fólk sem eru náttúrulega sem ég myndi ekki venja mig á svona í prívatlífinu ef ég var hann, sko. Ég myndi alveg hiklaust núna og það gengur núna sem saga bæinn ef þú ferði í einkasamtal við Þorgerði Katrínu eða Reyni Traustason aldrei að gera það nema að með þeir upptöku. Já, meinar það. Allavega ekki að við blaðamenn. Já, en hvernig, þetta sem Reynir að segja þarna, hvernig sló það þig? Meina, þetta sem Reynir að segja, meinar í þessu einkasamtali við hennar strák. Sko, það náttúrulega mikil. Ég ósammála, ég vil taka það fram fyrst, ég ósammála Mikael í því að þessi frétt hafi ekki skipt máli. Það mikil eftirspurn, fólk þarna mjög tortryggið út í hvernig haldið á þessum málum með gömlu bankana sem að starfa áfram og nýju bankana sem að starfa í rauninni við hlið gömlu bankana og að það séu menn inn í gömlu bankunum að véla lán og annað við gömlu skuldunautana og þar kannski fara þessi stóru hlutir fram sem fólk hefur áhyggjur af. Það gekk þessi saga Sigurjón Árnason og þetta kemur á blogginu og blogg ekki sama og frétt. Eyjan á að vera svona... Já, Eyjan fréttaveður og bloggátt. Ég sagði bara að það var í lagi að eitthvað hringin. En þarna strákurinn eða blaðamaðurinn búinn að setja þetta upp í frétt. Hann búinn að tala við Sigurjón Árnason sem að vonast eftir verkefnum frá Landsbankanum. Þetta auðvitað kjúrjósa fyrir þá. Kannski ekki stóra skúpið.